Cześć, w miniony długi czerwcowy weekend dla odmiany ruszyłem się troszeczkę z warsztatu i pojechałem do Muzeum Warszawskiej Woli przy ulicy Srebrnej, gdzie niedawno otwarta została ciekawa wystawa zatytułowana Bez trzymanki, jak rower zmienia Warszawę. Wystawa dostępna zresztą jeszcze bardzo długo, bo do lipca przyszłego roku. Powiedzieć, że wystawa jest poświęcona historii rowerów byłoby pewnym uproszczeniem, bo dotyczy ona właściwie szerzej dziejów i znaczenia zjawiska cyklizmu, ale oczywiście można zobaczyć ciekawe eksponaty starych rowerów, tak jak ten witający nas zaraz po wejściu do pierwszej sali, 100-letni rower Syrena z fabryki rowerów i motocykli Warena w Warszawie z lat 1920. Ta fabryka Bronisława Warena mieściła się w nieistniejącym już domu przy ulicy Dobrej, a rower, jak wiele innych eksponatów, pochodzi z prywatnych zbiorów podwarszawskiego Towarzystwa Retrocyklistów. Piękny jest też ten jeszcze starszy, stojący obok niemiecki rower Adler z przełomu XIX i XX wieku, rower typu safety, konstrukcyjnie właściwie niewiele różniący się od współczesnych rowerów. Tutaj na główce ramy bardzo ładna tabliczka zakładów Adlerwerke we Frankfurcie nad Menem, i układ napędowy praktycznie od ponad 100 lat konstruowany bez większych zmian. Ta pierwsza część wystawy na parterze budynku dotyczy w dużej mierze historii Warszawskiego Towarzystwa Cyklistów założonego w latach 80. XIX wieku. Można zobaczyć mnóstwo archiwalnych fotografii i publikacji z pierwszych lat rozwoju kolarstwa w Warszawie, początkowo jeszcze pod zaborem rosyjskim, później z okresu międzywojennego, m.in. zdjęcia z imprez odbywających się na torze rowerowym na Dynasach. Jest kolekcja odznak rowerowych, są plakaty z wyścigów i mistrzostw, zdjęcia upamiętniające ważne uroczystości z udziałem cyklistów, czy wspomnienia z powstania warszawskiego, jak ten obraz pokazujący rowerową prądnicę do zasilania harcerskiej radiostacji Błyskawica w domu przy ulicy Mokotowskiej. A to kolejny cenny eksponat pochodzący z 1925 roku, rower damski z fabryki Franciszka Zawadzkiego, zresztą byłego zawodnika, który w 1919 roku wywalczył pierwszy tytuł Mistrza Polski. Tutaj wyraźna jest naklejka na ramię z napisem FR Zawadzki Warszawa. Piękny rower wypożyczony na potrzeby wystawy ze zbiorów prywatnych. Tutaj jeszcze ogólny rzut oka na tę 100-letnią damkę, czy powinienem z szacunku dla wieku powiedzieć właściwie damę z fabryki Franciszka Zawadzkiego, ale na wystawie są także powojenne modele, jak ten rower szosowy Jaguar z końca lat 60. Tutaj ładnie zachowany napis na ramię, a tutaj jeszcze tabliczka Zjednoczonych Zakładów Rowerowych. I jeszcze możecie wczuć się w atmosferę wyścigu pokoju, oglądając film Zaczarowany rower z 1955 roku. A to już kolejna sala na piętrze muzeum, są tutaj eksponaty przedwojenne i powojenne, zaraz obejrzymy ten widoczny na pierwszym planie rower. Ta część zaczyna się od opowieści o historii warszawskiego przemysłu rowerowego do 1939 roku. A jest o czym opowiadać, bo w samej dzielnicy Wola fabryk rowerowych było około 20, a do tego działały jeszcze sklepy z rowerami i częściami. Więc mapa ówczesnego rowerowego Zagłębia robi naprawdę wrażenie i nie dziwne, że tutaj właśnie powstała obecna wystawa. Jest też trochę fotografii z dawnych fabryk albo widoczny po lewej stragan rowerowy na tak zwanym karcelaku. A rower, który wcześniej króciutko widzieliśmy, to model z 1940 roku wyprodukowany w fabryce Adama Kamińskiego, mieszczącej się wtedy chyba przy ulicy Wolskiej. Eksponat wypożyczony z Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie. Tutaj logo wytwórni Kamiński, Warszawa. Warto zwrócić uwagę na typowe dla tych rowerów drewniane obręcze. Układ napędowy roweru i jeszcze naklejka na ramię, wykonanie luksusowe. Chwyty kierownicy, i rzut oka na cały rower z fabryki Kamińskiego, a w tle widać już kolejny powojenny rowerek. To jest rower dziecięcy Bałtyk z lat 50. dla odmiany nie z Warszawy, ale kolejny już tutaj na wystawie ambasador bydgoskich Zjednoczonych Zakładów Rowerowych. Jest tutaj naklejka na ramię i druga naklejka na główce ramy pod kierownicą. Bardzo fajny rowerek, przypomina mi rowerki Żabka albo Miki, które sam mam w kolekcji. A obok popularny BMX, kiedyś marzenie dzieciaków z przełomu lat 80. i 90. Dziewczynka na archiwalnej fotografii musiała jeszcze zadowolić się znacznie prostszym modelem rowerka.
Ta część wystawy to właściwie sedno całej ekspozycji, która pokazuje rower jako narzędzie emancypacji, wyzwolenia. No, kobiety zachęcił do wyzwolenia się z ciasnych gorsetów, robotnikom dał możliwość dojazdu do pracy albo zrobienia kariery sportowej. Stał się narzędziem mobilności i zarobku dla wielu, wielu ludzi i nie bez powodu często postrzegany był i jest jako coś wywrotowego, burzącego stary porządek. W ramach wystawy pojawiają się też dzisiejsze wątki dotyczące na przykład dostawców rowerowych, jest mowa o alternatywnym podziemiu rowerowym, a na koniec jeszcze ostatni eksponat Wigry 2 rower, który też ma tutaj na wystawie swoje należne miejsce. I to tyle, opowiedziałem o wystawie w bardzo, bardzo dużym skrócie, jest tutaj o wiele więcej do zobaczenia. Jeżeli kogoś interesują tylko stare rowery, no to znajdzie tu stare rowery, jeżeli kogoś interesuje historia kolarstwa, to znajdzie tu historię kolarstwa, ale można też zagłębić się w rozważania nad społecznym znaczeniem roweru. W każdym razie warto wpaść do Muzeum Woli, tylko lepiej nie samochodem, bo wśród tutejszych biurowców trudno zaparkować, myślę, że najlepiej jednak przyjechać rowerem.